Ndanezerejwe cyane nuko mbona twamaze gutera intambwe. Nkabwira nti tugumye rero, ntihagire uzorekura icyiza yafashe, ntihagire urekura icyiza yafashe, ntituze turekure ico cyiza. Raba uno munsi ingene Abarundi turiko turabana ryiza, twese turi kumwe. Ico ni icyiza twafashe, ntituze turekure. Raba ingene Abarundi bamaze kugira ingoga zo gutangura gukora ibikorwa. Ubu ibinebwe ni bike, yamarigara yaraheze. Kiya ni icyiza twafashe. Ivyo vyiza vyose rero tubifashe, tugaca turaba imbere iyo tuja. Ndabwije ukuri, mu myaka 5 Uburundi kizoba ari igihugu giteye imbere. Uyu muyaga nkuba uri mu bintu bisabwa kugira iterambere rize. Umuyaga nkuba ni iterambere. Kuya tuvuga ngo amazi n'ubuzima, umuyaga nkuba ni iterambere, kuko ntushobora gutera imbere udashobora guhingura ibi bintu, iri tunga kama, ibi vyimburwa. Kugira rero tubihingure nuko tuba dufise umuyaga nkuba. Aha rero turiko turagerageza, naho tutoba turashikana urutsinga rw'umuyaga nkuba uvuye mu ngomero z'amazi, dupfume tuba turashikana umuyaga nkuba uri ku mishwarara. Mwavyumvise, hari haheze umwanya muto twuguruye mu ntara ya Karusi iyindi centre nk'inyene. Turiko tubandanya aho batazoba bararonka umuyaga nkuba ujya uvuye mu ngomero, tuzoca tuza turazana umuyaga nkuba w'imishwarara y'izuba kugira ngo dushobore gutangura gutera imbere muri iki gihugu cyacu. Ubu ni umushinge rero.